O donmarlitum, kove pusitame pathedappo jo, arong the-olo. Hello guys, kadokave labangso video nangkelangdun arat do-an aphanta arni kangsam akardom dei ho. O pini a-vlog mate, o pini a-video abangke neli kove kachelang damji pu, o damde arding-olo. Kove abang hedi arong penang nang an dolo mati di lasi. O neli pachu hedi pandam chot pen damde pinlo lasi akangthe ang pone mate kangram hip pone lasi pini abangke kelang damji pu, o lasi nanglitum ta labangso video mate a-vlogs ke nanglang dun-ik tha. Akove ong-e he rong hini rong thom et pusitame neli chelang damji pu. Lasi langdam langrap nang nanglitum nanglang dun-ik bom donmarlitum dei. O finally donmarlitum, neli dak kove arong along an mate dak kove abakan along an neli nangle-etlo. Alam abangke helo-o-e mati donmarlitum, hem pen tebok her amatsi neli nangle dap pranglo. Lapen ke jo adim pusitame sap sap ingram hoilo, an sitame neli kepangthe-iji aphan thangta vanve lasi pini nanglang chotpo lasi mo arni kaprek si neli, o nangpangthe-ikpo. Jo. Dak abangke ong-o-e mati di, along kaprek abangke neli nangpaklang un-edetpo athe mane non abangke arni ta ningvepo mati donmarlitum, non porphai phli ra chitim lo lasi ingting dappo. Lasi to dak akove ri langpot isi nang, asap over sitame langpot. O lahelo donmarli atum, nelitum akove arong, lasi neli nangpaklang pon-ik bompo, nanglitum kadokave ta nanglang dun-ik non, akove le ong-edet pusitame hedi jo, asap over pusitame. Lasi nanglang dun-ik bom non. Akove pusitame di non ningkan hini, non 2 years lote pathepo jo, arong the-olo. Akove ke-e abangke hedi isivet lo, bonsitame kethe chingbar be, ejahak ke arong the-olo mate ejahak ke arong asap over lang sitame arta abang isivet lo. Ho lapu nang dolang jo. Ingram utanglo jo donmarlitum. Jinso meme lo jo, o vang verver ding ong mate pangthei-o-edet amat hedi rikang ho thiplo jo. Laphan ke mo arni kaprek si nangpangtheipo, pini ke thangnat chevanve kepangthei-i aphanta. Jo. Lapen ke, hu, lapu lo abang dolang jo. Lake arong ding-olo jo. Moning pathepo bon donmarlitum. Akove arong le ong-edet pusitame neli nanglitum aphan nangpaklang pon-ik theilo, adang kethe kebi ke. Lasi, o, nanglitum pusitame chinilo mate theklonglo, lapen arong kethe kebi, arong ko-an ma kethe mate ko-an ma kebi pusitame nanglitum pusitame chinilo. Lasi pini a-vlogs mate pini a-video ke neli ladak amatsi neli pajut pon-ik kokpo, lasi ilitum puthot a-vlog mate a-video along le ilitum chetong pon thu-ik lonang. Lapen nanglitum jongsi labangso a-video kelang pen ingsam pulote subscribe-ik tha. Lapen nanglitum nangli jirpi jirpo do-an aphan pusitame nanglitum share-ik tha mate pachini-ik tha. Lapen ke like ta pipelang pulote pitha, lapen comment ta pipelang pulote pitha. Lasi pini a-video ke lapu-an chotlo, dome thakme, kurvangthu.